Dining tumura, pinalanggan ka tilingban sa Dios, ihalad ta, ug dadun nato ngadto sa Ginoong Dios, sa mahigugmaong amahan, ang mga panginahanglan sa santos nga simbahan, labi na sa atong kapilya, kikupa, sa atong mga panginahanglan. Masaligon kita, nga inabagan sa pagkama, sa mahal nga Birhen Maria, tungkol kining atong mga pag-ampo. Gusto mo ingon kita, pinaagi sa pagkama, sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Pinaagi sa pagkama, sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria, midawat sa pulong sa Dios. Magampo kita ngang maong pulong mugamot sa mga kasing-kasing sa mga Kristiyanos. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagkama, sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria, namati sa pulong sa Dios. Magampo kita ngang mga namunuan sa gobyerno o sila nga naa sa pangagamhanan. Mamati sa Dios ng pulong sa kangayan ug hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagkama, sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria, na malandong sa pulong sa Dios, sulod sa iyang kasing-kasing. Magampo kita nga ang mga batid sa teolohiya ug ang mga magwawali magsangyaw sa mensahe sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagkama, sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria, na kinabuhi sa pulong sa Dios, magampo kita nga atong puy-an ug bansayon ang makaluwas nga pulong nga atong nabati. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagkama, sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Si Maria, nagbarog sa tiilan sa krus, diin namatay ang iyang anak nga si Jesus. Magampo kita nga pinaagi sa iyang mga pangama, makasulod sa langit ng bangkiti ang tanang matuuhong nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagkama, sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.